Kopilo ko nangke daprang daprang le phru chongho chine ason le kangreng kep kep ret ke ho. Kangreng kep kali ret ko ning ko jongsi kachirulo, nephan ta ne piso nangchongthuidetlo. Pi kachirulo ma ko lake phru chongho chine asonsi kep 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 ko nangke khai bong ma sana kethengbo pon alon ta ma nangpina. Pi pulote nangpiso nangchongthuidet ke nangphan nangpiso vek le. Chininedetlo tiko ne ta. Koson nangpiso ma tiko bang hayar ke a-girlfriend si kachongthui pu nangphan nangpiso si nangchongthui ronglo bo ko. Nephan ta ne girlfriend si nangchongthuilo tiko. E, lason pune he ne piso pule masi nang girlfriend e non hode dolo tiko lahai ke i ko nang ta Durga Puja nanglelo pulo lalo. Chongthui abang chongthuilo non malom ke athema ne Durga Puja ahut ke khoros nangkoi ko lalu. Ante ne de Durga Puja ahut ke roi ta nang nangbipo, petrol ta nang nangpo, phone kiririk ta nang nangbipo pu chechakdun-etlo non ante nang nangchongthuidet nang nephan he. Ante nangpi-ok phlotlo bo, kopi kamsi kachirudet lang ante. Nangpi-ok phlot kalilo, apoisa nangkebilo te chodetpo nephan le nangpino salbura pu mane kalhan si pidetlo tiko alam ke non ne chehang nang dakhedetlo. Bai tima pinso atum pu arloso lang dokle baling karju ke kepulo ho. Ne pen chenglok le sita. Nephan ta Jinu Vlog aphan ason thonlo ko nangchongthui ning oi ong thanlang ne Durga Puja nangpalis nang so arloso aphan ne hile nangpa mi ap dup dubi. Hai heng tin kong nephan si di. Chak bo ke nangke jong hale chingkrin ta thenglonglelo kachingkrin ok kacholongle ta ho chinilo bo. Cholongle te hem aphak thadok helo ke la masi tension lang ma.